yietc zungv juangc nyei baaux yiem naaiv 78 naaiv oc, nzungh ndaauv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv nor. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu siec ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv ziangh bun mbuo duqv njoux, Njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic weic Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Mbuo yietc zungv jiez gorn baaux naaiv 26 zungh ndaauv naaiv oc. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hlo jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei ceng tauv dunx yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienx yie. Weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng tauv dunx yunh yietc liuz ceng. Zanc mbuo yietc zungv caux jienv mbuo cuotv qiex baaux laengz zingh oc. Zueiz njiec liuz aengx caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem naaiv 36 nzung ndaauv nor. Ziouv nyei doz benx dauh baamh mienh, yiem lungh daiv nyei cong-mengh, maaih haiz goiv hmien nyei zien leiz, zoux njang ziux jienv maanc mienh. Yie mbuo ceng meih weic njang-laangc, yiem Ging-Sou gu'nyuoz cuotv, ziux jienv yie mbuo yangh nyei jauv, dorh mbuo maanc gouv maanc doic. Tin-Hungh fiev naaiv buonc Ging-Sou weic bun ninh nyei jiu-baang. Jiu-baang ziouc zorqv naaiv domh njang faaux hlang ziux jienv baamh gen. Zien leiz yiem buangh nzengc Ging-Sou, beiv hnangv buangh norm faang. Ging-Sou haih tengx mienh hiuv duqv Yesu ziangh jienv nyei doz. Ging-Sou beiv hnangv kuaaiv geh nor, yiem ziouc nyei baeng nza'hmien. Ninh yaac ziux jienv ninh nyei njang, hnangv norm dang yiem gu'nguaaic. Se dongh yie mbuo nyei jangx-hoc, bun mienh haih hiuv duqv jauv. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, yie mbuo haih mingh taux dorngx. Tov Ziouv bun meih nyei jiu-baang hnangv norm zien jiem nyei dang, haih yiem maanc fingx nyei nza'hmien hinc cuotv meih nyei zien leiz, tengx mienh yiem baamh gen longx naaiv zien leiz jienv ninh mbuo mingh, taux ninh mbuo jiex jomc hmuangx mingh, ziouc buatc meih hmien doic hmien. Jiex mingh mbuo zungv juangc jienv baaux yiem 28 nzung ndaauv naaiv oc. Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc oc. Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc, hnangv norm jaaix nyei hungh muoz, yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Yesu nyei nzuih ceix en, Yesu nyei nzuih yaac kungx weic Yesu haih ziangh jienv, yaac weic ninh haih njien-youh. Ninh tengx yie hingh jiex daaih nyei qaqv. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Jiex mingh baaux 29 nzung ndaauv oc. Yietc liuz nyei njang. Haaix dauh zoux yietc liuz nyei njang? Ziouv Yesu ninh zoux mbuo yietc liuz nyei njang oc. Njoux Ziouv Yesu yietc liuz nyei njang, haaix dauh gaamv mangc jienv meih, yietc liuz ziux jienv cing-nzengc nyei njang. Zuiz-mienh mangc meih mv cing nziouv maengc, oix daaih maaih haaix buatc meih. Buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh, haih diev duqv hingh naaiv njang. Kungx ninh mbuo hnangv haih mangc jienv meih, zueiz jienv njang-laangc wuov norm ndorm eix, yiem maanc muotc nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hmuangv zoux domh zuiz-mienh, hnyouv njuotv maiv benx yietc deix. Yie hnangv haaix nor haih buatc Tin-Hungh, hnangv haaix yietc liuz yiem ninh wuov bung, duqv buatc njang-longx naaiv nzueic.